Fin du divertissement. L'ombre. C'est comme si on avait allumé soudainement un projecteur. Surprise, elle s'agite en tous sens, soubresaute, s'aplatissent à la lumière d'un soleil ravageur qui les nargue. Journée scintillante, éclatante, à rebours de l'ennemi invisible. Les ombres familières se cognent aux parois, s'amenuisent, disparaissent, renaissent, hurlent à la terre entière, s'inquiètent, râlent. Discrètement sortent, se faufilent en douce, à pas de louve, voleuses solitaires et méfiantes. Certaines meurent en silence, à bout de souffle, ou se perdent dans le ronronnement de machines infernales. Tous perclus d'inquiétude, abîmés de remords, si seulement, si j'avais su, si on m'avait dit. Pour remédier à leur mélancolie profonde, les ombres familières chargent un animal de tout leur malheur, au désert. Mais rien n'apaise crainte ni douleur, aucun signal de délivrance. Dehors, les bêtes s'ébrouent, ça cavale, ça rampe, ça vole, on est bien en chair, présent au soleil, heureux, libre, embarqué dans une arche, sans tempête, animaux du livre. Agglutinés à des fenêtres moisies, les ombres familières observent, impuissantes, prisonnières, la sarabande inaccessible, tour à tour ravies et jalouses, surtout. D'étranges lumières scintillent dans l'air, particules infimes. On a une folle envie de les attraper, de les repousser, sortir, ne pas sortir. Équation insoluble, trop d'inconnus. Fin du divertissement. Petit à petit, les ombres familières se sont éteintes, puis rallumées. Elles grésillent faiblement. Lente dégringolade, insidieuse. On est décimé par les pandémies, par les tornades, par les canicules, par la faim. Recommencer. Sans boussole. Peu d'outils. On s'est remis petit à petit, lentement. Le temps n'a plus de consistance, n'offre rien de concret. Les survivantes se sont retrouvées par grappes, près des rivières. Les animaux ont investi le territoire, ivres de leur pouvoir. Ils ont chassé les ombres terrorisées. Elles se sont étiolées. 3 années d'hiver endeuillèrent la planète. Survivre était difficile. Le soleil revint, timidement, petit espoir. Puis d'un seul coup, un jour, plus rien. Coup de gomme, grand effacement.
lumière aveugle, ciel tragiquement pur, ce fut le début du grand début, silence d'ombre disparu. Dehors, c'est la fête des animaux, on s'entretue, oui, forcément, mais juste le nécessaire. Ensuite réapparaîtraient, progressivement, d'anciennes ombres familières, mélange étonnant, subtile variation. Se dodeline dans l'azur une ombre nuage grise blanche, paresseuse et sinueuse, indolente, aux courbes sensuelles. Quel bonheur j'ai à flotter, m'effilocher dans la brume, me faire transpercer d'oiseaux, ivre d'altitude. Je laisse passer. Il y a un très léger frottement. Je ne me lasse pas de la terre, vue du dessus. Je l'enfante d'un regard, l'embrasse d'un mouvement furtif. J'y tombe à petites gouttes, juste la pluie nécessaire. En bas, plaines et forêts s'arrondissent, se colorent, puis se grisent ou blanchissent. Merveilleux paysage. Et toutes ces bêtes régénérées. J'aspire à ne plus penser, jouir de cette atmosphère tranquille, de cet air pur de toute souffrance. Je m'étale, me dissous, crée de minuscules nuages qui tremblotent à la traîne. Qu'ils sont drôles! Je prends tant de plaisir à les câliner. Sur un air d'autrefois. Là, dans le lointain, en bas, en haut, s'avance en majesté le prince des loups, la gueule éternellement ouverte. Il rameute, effraie et rassure, mord, lèche. Attaché d'étranges chaînes, il se débat. Enfin se délivre et hurle du pouvoir retrouvé. Il m'appelle, me veut en lui. Me faire avaler? Pas le choix. Il est beau et dangereux. Suivrai son désir. Ce sera mon vertige. Juste avant de pénétrer l'animal sacré, j'ai le temps de voir vibrillonner l'ombre papillon. Innocence, élégance. Voilà, je m'évapore dans le souffle délicieux du loup. Jouissance mienne. Un vent frais gonfle mes ailes colorées. C'est drôle et joyeux. Toute la journée, au hasard, je musarde. Un coquelicot m'attire. Virage à 360 degrés. Se poser, délicatement. Je me penche, la trompe avide. Je suffoque. Le nectar que j'aspire me transfigure. Repartir, insouciant. Je croise de belles abeilles, gourmands de bêtes à miel qui se gavent des fleurs épanouies. Volter jusqu'à plus soif, plein d'ivresse. J'adore l'eau des ruisseaux qui, dans leur lit, gigotent, cette fraîcheur vive. Se poser, enfin, se replier,
sentir le souffle frais du soir. Maintenant, je rêve à l'autre monde. Une cour de récréation éclaboussée par le soleil. Au coucher, le gant frais de maman sur mon front fiévreux. Les jeux à n'en plus finir. Des courses effrénées. Au matin, s'ébrouer, se laver de rosée, repartir à la chasse de sucs infinis. Jour après jour. Peu à peu, le frottement de mes ailes contre l'air est moins facile. Je m'épuise au vent. Par chance, s'approche à pattes mouchetées l'ombre-chat. Ses deux oreilles vibrent à la lumière, fines et souples, et magnifiques. Je vais m'abriter dans le pelage marron. Douceur infinie, ample respiration, et me reposer dans la chaleur de l'animal. Horizon obscur maintenant, long tunnel. Bâillement profond. Je tousse, me lèche, c'est bon. M'étirer de tout mon long. Musculaire plaisir. Ombre papillon a glissé au sol. Je joue avec lui d'une patte négligente, car la vie l'a quitté. Je le sais. Mine de rien. Je me suis raidi d'un coup. Un bruit est au lointain. Ombre chatte s'approche silencieusement. Le corps tendu vers moi afin d'échanger nos odeurs, de nous imprégner l'un de l'autre. Je prends pour elle la posture du sphinx et la regarde immobile. Elle qui s'est accroupie dans les hautes herbes avec un brin de lascivité. Moi, souple sur mes pattes arrière, poils dressés, moustache aux aguets, pupilles dilatées, déterminées. Elle avance, très lentement. Et moi, le dos courbé, je retrousse mes babines, les canines acérées. Elle avance encore, prudemment. Me radoucir, pas de danger. Faire demi-tour en me dandinant. Chasser, manger, dormir peut-être. Surtout dormir. En haut de l'arbre majestueux qui me protège et me parle du vent. Ce doit être l'arbre-monde. Rêver. Plaisir d'avant. M'approcher d'elle, ma patte sur sa joue dans un geste complice. Je vrombis à basse fréquence. C'est une ombre familière, souriante dans son sommeil. Comme si le temps file, tisse, sans relâche. Dormir, se souvenir. Je la regarde, je quête un accord. Sauter souplement sur son ventre, se laisser gratter la tête et le cou, un vrai délice. Mes yeux se plissent infiniment. Je pousse, avec les pattes, le bras de mon ombre si familière. Toute griffe rentrée, comme un chaton qui vient de naître. Simplement, je pousse, consciencieusement. Arc de tendresse.
Pupille contre pupille, on se jauge, on s'équilibre. Long miaulement d'avant les ombres. Ne t'inquiète pas trop. Prendre soin du monde. Tout est là, à portée de feuillage. Peut-être que le grand effacement n'est pas pour demain. Tout va bien, là. Je te protège. Je trace autour de toi un cercle. Là, repose-toi. C'est un cercle de chaleur animale. Texte de Jean-Pierre Vélan et l'aimable complicité de Christian Lariveau, polisseur de mots. Les voix, par ordre d'apparition. Philippe Levexier, Annabelle Lagaude, Léo Castagnetti, Jean-Pierre Vélan. Musique originale de Marc Merly. Production, Vélan et compagnie.